Алейкум. Цхьана йоӀ метте дешилах арадевлла тхо. Цхьана дӀасалелаш накъостий бу. Амма кхузахьа цхьа карийча тера ду суна, билггал хӀун ю хууш дац. Цхьаьний хьовсур ду-кх вай кхуьнга. Вайн нохчийн маттахь хӀунда ца йо олий, хеттарш хуьлу соьга запись еш. Сан канал тӀехьа хӀинца 4000 ца кхоччуш стага подписчикаш ву сан кхуза. ТӀаккха веррига нохчий вац вайнех. Нах бу бан, амма дукха гӀазкхийн мотт хууш берш бу, цундела иштта йийцара аса, гӀазкхийн мотт буьйцуш вара со. Монетосик ма ала аьлла соьга. ХӀун эр ду ма ас. Ох, секунда ван весича. Говрар ван весича. Карийча. Олуш ма дуй, монетосик, монета, сигнальчик. Шаерг. Вайн нахана новкъа ма хуьлу дерриге. Короче, хӀара цхьа шай карийна суна. ХӀара цхьа шай доккху хилла-кх хӀара. Ахча барам болуш цхьана хенахь. Мел хӀун хилла хуур дац вайна, хӀунда аьлча шена дӀаяьлла йора. Хеттарш хуьлу соьга метте. Поле тӀе ара волуш, Ӏедал бакъо хир езий, хьаьнга ала дезий, муха хила дезий олий. ТӀаккха цунах дерг жоп лур ду ас. Со Францехь Ӏаш ву. ТӀаккха кху Францехь долу хьал муха ду аьлча, хӀара хӀокху латтин да вуй, цуьнга хатта а хеттина, хьо поле тӀе ваьлча, хьайн гӀуллакх дан хьуна атта хир ду. ТӀаккха атта хир ду бохург хӀун ду? Хьуна кху тӀехь цхьа мах болуш хӀума карадичи, если хьо Ӏедалх лано, обналичить эр дуй вай цунах, и дан гӀерташ велахь, мичахь яьллий, мичара карийний, муха карийний аьлла хаттар хуьлу хьуна цигахь. ТӀаккха поле, хӀара поле йолу латта долу дас бакъо елла веана ву со. ТӀаккха хӀокху латтин деца бина барт хила беза ахь. Иштта еза хӀума карийча, механа еза хӀума юй, мах болуш хӀума карийча, бина барт, барт бохург хӀун ду, кехат тӀехь хила безаш барт бу иза. ХӀунда аьлча ахь кехат тӀехь хӀинца хьуна клад карийча, мах беза болуш хӀума карийча, ахь кехат тӀехь барт бина бацахь, эца хозяино хьоьга до свидания ала йиш йолуш ву иза. Кехат тӀехь дерг бен вайна ма хаьара, Европехь лелаш а дац церан. Кхузахь ерриг хӀара поляш, хьаннаш ша ерг а цхьана нехан долахь ю, цундела иштта хаьттина вала веза хьо тӀе волуш. Ӏедал барам и бу, ах дӀадерг хьайн лаам бу, хьайн чекхдер ду аьлла хетахь. Иштта хьалавер ву хьо. Ас со хӀинца хӀара волу поле тӀехь хатта а хаьттина даьхкина ду тхо тӀе. Эц, иштта 200 метр уллехь чӀогӀа герга Ӏаш вара и накъост. Цо и бакъо елла. Иштта тӀедевлира тхо. Иштта хӀума ду юха, хӀо детектор хьокъехь лаьцна. Гаррет олург ю сайниг, Гаррет 250. Иза хӀара ер ю иза. ХӀинца хӀара Гаррет ша, хӀара катушка ас хийцина ю. Кхунах 150 евро дара иза катушках. Динна цхьа катушка ю, цунах 150 мах бу цуьнан. И ша хӀара детектор мах 230 бу. Доставка туда-сюда 250 иштта хьалаболу кхин. И ду цхьаъ. Белбриков депо чохь эцира, хӀинца яц цу чохь. Вот. Францехь долу хьал иштта ду шуна, хӀинца Австрехь, Германехь хеттарш дина соьга, муха ду и, хӀун дан деза ша, Ӏедалца муха хила деза. Ӏедал Германехь и Австрехь мела чӀогӀа дуй те аьлла хета суна, цундела всё равно и хозяинца хеттинчу аша и дича гӀоле хир ду аьлла хета суна, хӀунда аьлча цигахь цара Ӏедале телефон сихтохуш тера ду-кх. Кхузахь и хӀума дац, хӀара вай нохчийн барамехь, вайнехан барамехь чӀогӀа дика меттиг ю хӀара. Цу хьокъана иштта барт бан йиш ю-кх хьан. Цхьаболчара, иштта я мегар дарий аьлча, дера мегар дац. Цу тӀе хьуна цхьаъ карийна кхоьруш, хьоьга ца йиту хӀокху тӀехь и коп. Ца хьажийта хьо доцца дийцича. ТӀаккха хьайн Ӏадикаш тайна дӀавоьду, кхечанхьа лоху-кх. Ас основной еш, хатта а хӀоттий еш ю иза, хӀунда аьлча сайн паргӀат хуьлу со, тахана цхьана сахьтехь, шина сахьтехь Ӏийча, кхана Ӏийча юха ван йиш хуьлу сан, кхин а сайца накъостий болуш ван йиш хуьлу сан, цундела хеттина яра, суна гӀоле хета, паргӀат ву, атта догӀу даккха. Иштта хӀуманаш ду. ТӀаккха аша хӀинца хаттарш дар терра, ас кхечу, кхин тӀаьхьа рогӀехь тӀейогӀуш йолу видеошка вай цу хене довлахь, жоп лур ду-кх шуна. ГӀоле муьлха ерг ю аьлча, шен чот тӀе хьаже ду дерриге дан. ХӀара болх бан волалучун хӀара гарет дика ю, хӀара хӀума довза. Амма хьо жима хӀокхуьнан цхьана шарахь йича, хӀокху хьолах хьо кхетчи, тӀеэгаш долу деши ду, и тӀе хьан дуза доладелча, и тӀоьрмиг буза болабелча, кхин а тӀе ма деза хьуна даккха, кхин а кӀорга чу волла хьуна лаьттах. Цкъа маттах чу ма гӀур дара вайна, ну, деши хьаладоккху, кхин а кӀорга хьажа лаьа хьуна. Цундела хьан чот тӀе хьажа, Deus олуш ю, XP аппарат цунах, 1300 доьху моьтту суна. Иза а ю дика аппарат, тӀаккха Minelab олуш ю, эцу Deus царна къевсина йогӀуш ю и Minelab. Deus шайга беспроводный ю. Сара бучу, иштта, Wi-Fi эр дуй вай иштта. Цу тӀехь ю уьш, цу хӀуманна атта ю уьш. Наушникаш отдельно, наушник царна араваьлла йиш ю хьан цӀе. Экран йоцуш, экран кисана йиллина йиш ю хьан. Иштта и разница ю-кх церан. ХӀара хӀинца хийца иштта лаам болуш ву со. Хьора ду кхин тӀе хьаладаьккхина долу деши дохка керах ца долуш, тӀаккха кхин тӀе дезаш Ӏаш ву-кх таханлерчу дийнахь. Кхана хуур ду-кх. Короче, иштта хьал ду. ХӀара оьрнаш, цара даьккхина ор обязательно дӀадукъа дезаш ду шуна. ХӀара дита мегаш дац, ма дита аьлла ду-кх хӀара. Низам царний, хӀара болх бечун низам бу иза. Иштта хӀуманаш ду, тӀаккха цхьа йоккха-йоккха эчиг хӀума карийчи, иза хӀу тӀера дӀайоккху ахь, иза эцу хозяина пайда хуьлу цунах, иштта хӀара гой хьуна, аса хӀоккхул эчиг дӀаяьккхина хьуна гой хьуна. Я хьайна лаахь, иштта аса и сайн хьакъера динах долу хӀума ю иштта карийна йолу. Цхьа кулончик хӀуманаш гӀуллакхаш. Уьш дӀало аса царна. Иштта хӀуманаш ду. Цхьаболчарна дӀа ма ло аьлла язу со, дин, церан дин даржош ву, жӀарш яржош ву аьлла. Иштта церан хьакъера дин ду-кх и. ХӀокху лаьтта, аса суна переплавить йийр, лаьтта юха дӀайолла еза аса суна, ца хаьа суна. Шайн хуучо аьлла иштта даккха. ХӀун дича бакъ ду аьлла. Иштта хӀуманаш ду-кх. ТӀаккха. Продолжение следует аьлла, дӀаяхийта вай кхидӀа. Сигнальчик яра сан. ТӀетоха ца дича, эр ма ваций. ТӀаккха хӀара хӀун ю хаьа суна, юкъаяьлла карийнарг суна. ХӀара къегина хӀума ю хӀара. Деши ду ала, деши дац ала ваьхьар вац. ХӀунда аьлча сигнал, цхьа деши сигнал яцара, кхунна цхьа чӀогӀа гӀийла сигнал яра. Аса бухахь къегина хӀума ю хӀара, хӀун яра. Короче, цӀан ца йича кхетар вац. Аре пуговка алахь, нуьйда алахь яра. Иштта ма ю-кх. Ара хӀун ю ма ац. Нуьйда йолчу дер ду яра. Дальше яхийта вай даха. Дукха хӀумано айина паника кхуза инзаре хӀума дара. Не эцу хӀумано, а хӀокху хӀумано. Моьтту мегар ма ду, хӀара цхьа ахча ду, цхьа инзаре хӀума ду. Валлахь, аса хӀокху кху поле дӀа мел ерг дӀаяьлла хӀума ю хӀорш. И цхьа дети монета яра суна карайнарг. Кхиерг ша ега йоьхна дӀаевлла ю-кх уьш. ХӀара хӀун ду суна ма ац. И катушка ю, хӀинца хӀара катушка. Цуьнан до 40, 40-45 сантиметров. Иштта кӀоргера лоцу цо. Цундела хӀара катушка дика ю. Иштта хӀара кегий сигналаш го цунна, хӀара кегийнаш цунна гуш ю. А шен родной катушка ду, шен тӀаьхьа йолу, туьканара оьцуш йолу катушка, цуьнан 15-20 сантиметр бен ма кӀоргера гуш яц цунна. Цундела дукха ца гуш тӀехъялийта цо. Цундела хуьйцуш ю хӀара катушка. ХӀара йинчара а чӀогӀа хьекъале йина хӀуманаш ю хӀорш. ХӀара катушка ша Торнадо олург ю, украинский производство ю хӀара, Украинехь еш. Цундела хӀара, иштта дика ю-кх, дика лерина ю-кх Гаррет аппаратана. Гаррет AC250 аьлла. Иштта ю шуна хӀара. Цунах дерг. Ну, хӀокху поле тӀехь дерг инзаре хӀума ду. Инзаре бохург и монеташ йоьхна хилар. Дукха монеташ кийра а йина тхуна кхузахь. ТӀаккха йоьхна а йоккхуш. Дика ду, тӀаккха дӀа хьовса вай, хӀума кхин южий вай. ТӀаккха вайна юха а цхьа пайда боцуш шай доьжа схьахетарехь. Схьахетарехь юха а пайда боцуш шай ду хӀара. ХӀо латта вара. Яра пуговка аьлла кхунах. Ахча дац яра. Яра пуговка ю. Пуговка, пуговка. Так, хӀара цӀанехь хӀоттахь. Вайна реза а хир бац. Кхузахь гайта баш хӀума а дац. ХӀо дӀадерза ду вай. ЦӀанйича цхьаъ делахь гайтур ю-кх. Продолжаем. Так, новости вайна. Ши сигналчик яра, хӀара жима хьалхо карийна ю суна. Ас ца гайтира хӀара. ХӀо, аура. ХӀара елла ю хӀара. Ма къаьсташ дац, но кхузахь цхьацца силуэт дер ду-кх цуьнан. Хьакъе даш ма кхуза. Билггал хӀун ю ала хуур дац цӀан ца йича. Ну, кхин баш дукха диссина хӀума долчу терам дац кху тӀехь. И кху меттехь со сацар бахьана яра монета яра. Сигнал. ХӀара юха хьийр яц вайна цига хӀума делахь. И, масала, хӀара монета лохуш араваьлларг вуй, цуьнга боху ас. ХӀинца хӀара гуш ю-кх вайна, цхьа баьццара, патина олу цунах. Иза цхьаболчу нумизматикаш эр ду-кх вай. Эцу нумизматикаша цуьнан и дика хилар хьокъехь, эцу монети, хӀинца дика хенара елахь, и патина бахьана долуш, цуьнан мах а хуьлу. Цхьа хенан замано юьллуш ю и патина, цу тӀе аьчка тӀелоцуш ю иза. И хаза юьллуш хуьлу, цхьа дика лаца ца елла а хуьлу. ТӀаккха ахь и патина хӀара монета цӀанъеш, дӀасахьекха йолайча, и патина йо ахь оцу монети тӀехь, сийсаш до ахь. ТӀаккха хьан монета дика елахь, хенара елахь, хӀинца 1700, 1800, 1700, 800, цу хенара монеташ, баш цхьа мах луш монеташ яц цунна шуна уьш. Вайна уьш цу хенара ю аьлла хеттача, и суна мел карош йолу монета, Евро, 2 евро, 10 евро мах болуш монеташ бен яц уьш. ТӀаккха кхарна езарш, хӀинца нумизматикаш, то коллекционераш оьцуш йолу хӀун монеташ ю аьлча, 15-й, 14-й век. Иштта 16-й век. Иштта мелла а старый монета ю, хенал монета. И еза царна. Вайн цхьа хан хенах ю кхара аьлча, кхин баш мах луш бац церах. Может быть, цхьа раз а тӀекхаьчча йила а мега цунах цхьа копейкаш, но цхьа вай реза долуш, вайн дезарг лур дац цунах. Иштта и хӀума а ду шуна. Монета хьайн цхьа хенарниг карийча, цӀанъян а ма гӀерта, цу тӀе хӀума а ма хьекха. Если хан яьлла монета хуьлий, йохка лууш вуй хьо иза, нийят долуш. ТӀаккха цу тӀе хӀума а ца хьоькхуш, эца скупщикан дӀа а дӀайохка. ТӀе хӀума хьоькхий, цӀанйой, всё, и монета йохана ю ахь, цуьнан мах лур бац хьуна. Шайн цхьа интернет чохь дӀайохка, дӀаюхкур ю ахь, вуьшта хьо волчу гӀалахь волу скупщико хьоьгара оьцур яц кхин. ТӀаккха иза а шайна хаа хӀума ду шуна. Мегар кхин дан дальше туху вай. Так, вайн магар. Ох, цхьа монетка йоьжна суна. ЦӀанйинера сера. 1922 ю моьтту, 24-й. 24-й год ю хӀара. Тракторо Ӏийшинчу тӀе ду хӀара монета. Иштта. ХӀара алюминий. Алюминий елхьара, мелла йоьхна хир яра. Возможно, алюминий хила тарлуш ю, ей хиларна. Шек ву со кхунах. Иштта монета йоьжна-кх. Ну, хӀара хӀун ю, муха ю, ала ца хаьа, суна дуьххьара карийна ю иштарниг. Так что, иштта хьал ду-кх вайн. Ну, вон хир яцара и дийна елхьара. Хаза гуш ю, йоьхна яц, ша металл дика дисна цуьнан. Но тракторо Ӏийшинарг. Мегар даккхий цкъа иштта. ДӀа а вахана, дӀадерзадо аса хӀара гӀуллакх. Карахь гойтур ю шуна. Соьга тахана цӀийнан юкъ байта гӀерташ яц. Меттехь ара хьере хилча санна, аьлла сигнал яра. Ну, вайна магар юха пайда боцуш монета ю-кх. Пайда боцуш аьлча, елла ю-кх. Ма бале йолу уьш. Дика ду, дальше яхийта вай. Латта коррозия елча тера ду кхарна дика. Цхьаъ лар тӀехь монета караеш яц кху тӀехь. Эр хӀун ду суна ма аьлла. Хуучу эр аша даккха. Давай. Камрады, хӀун метта хьовсийша истори юкъадахажан вай татделла. Аха. Эхе-хей. ХӀара вай Наполеон. ХӀара вай Наполеон седа буьхна. Так. Оханга хьовсуш. Салтий седа бу. Алла. Дош дуй хӀара тӀаккха хӀинца? Кхуьнан хӀогӀу дара бо. ХӀокхунна тӀе хӀумаш хьоькхур яц вай. Цкъа хьокху сагӀат. Суворовс лелийнарг ма бац те. Кхузахь пес мад ца йина те церан? Альпаш тӀе чу буьссинчохь. ХӀара Альпаш. Цхьа 50 километр генахь ма кхин ма яц и вайн. Аккха. Иштта хӀума ду-кх. Мегар ду, дальше туху вай тӀаккха. Так, хӀара кху тӀехь дӀадерзадо вай тахана. Вуй вайн кийринаш тахана. ХӀара цхьа седий, шинуьйдий, кхо, йиъ, пхиъ, ялх, ворхӀ, бархӀ монетий. ХӀара цхьа деши хӀума ю-кх. Деши ду, скорее всего. ХӀара хӀун ю ма аьлла суна. Деши нуьйдий моьтту суна хӀара. Короче, иштта хьал ду-кх шуна. ХӀара цӀанйича гайтур ю шуна аса. Мегар кху тӀехь дӀадерзадо вай. ТӀаккха шайна луучо подписаться де канал тӀе. Иза дика хӀума хир ду. Нохчийн мотт дийца бахьа, нохчийн мотт буьйцур бу вай. Подписчикашка хьаьжжа. ТӀаккха нохчаш. Суна сайна а атта хир ду, и ца хуу аса мотт бийца ца гӀерташ. Ну, факт не в этом. Факт в том, что вай находкаш иштта ю-кх. Давай, кхидӀа юха гайтур-кх шуна. Ай, ассаламу Ӏалайкум, маьрша Ӏайла шу.